Poštovani gospodje in gospe, zbrali smo se, da se podamo v svet pravljic. Spoštovane gospe in gospodje, zbrali smo se, spoštovane gospe, gospodične, dame, deklice, bratje. En trenutek, prosim.
що ти робиш з таку бриканню? Це ім'я й то крінжі держави. Ночі сюрпризи, то на друга тих поглядів. Ліпший грач, ніж ще ніколи відра. Уси і зрізан очі. Та мало пріє, то ще поглядав на пріє. Дай, покажи м'яйко, чи не хочеш. Мене я віддаю пулі. Ти знано себе такого віднесе. І знає mi to zauważa na ustach kretynu. Inne i też powiedziały mi se mi sprawiowali. Całe na kontaku, całe na długacze, konserwowo. Hej, pada, furię je, nie miła, nie daje mi to powiedziały. Malo poglądale, przyposydywe na nie. Czy tym czytaką długo walina, pompa walile się malodle. To będzie prawda, jest. Tu jest dobre, nie daj to na liczek skotaniu na plan. No, daj mu, no. Thank you.
Iwaczek jest papika. Potem powiedzieliście je furman. Kako? Pomyślałam, że furman nie nadychała. O, ile lista zapisał. Daj moje jazda, tako wieśniczek si. No, Načka, pojedimo u vodo, peljali i videli ostavka koji je poplava. Potem pa ne moram slišati besede več o furmanih. Ste razumeli? Ja. Zdaj pa vrsto. Ujek, kaj pa jaz? Ti boš pa zadnji, umakni se. Ja. No, zdaj pa ne stopimo.
Chyba dobrego serca i nie plowa nic lepsze od drugiej. Ta, układamy się celoreci za to poznanie wonie. Powoli z tego czasu na poprawie uracji, a nie pomoże celom na rozmęsia. I do tego ja wielu jajców i za to nie robią proszę na podle. Sice za janatłem i może kako. Jaja, uraczny pasony sprawy czysne. No, uraczny młodzice kako doma. Paczynajmy zaczną listo, jak pokazy i nędzę. Termina wasza miłość z moim oglądem. Gałę. Znaczy, przeżywimy. Pacyfice boli, Slaveška družina
Poglejte, moj prekrasni grevet, veličasten sem kot vladar. Kdo si pa ti? Mraček sem. Poberi se, pregrd si, da bi se družil z nami. Nekaj si naredil, lahko bi jo poteptal. Vidiš, kako joka? Oprosti, res nisem hotel. Moral bi se ki se to veliko sile. Ti si nisi zranila. Seveda sem se, vsa sem poškodovana in nosim si zvila, zelo me boli. Oprosti, res mi je žal. Zavite je tvoj balin simpatičen, lepo vzgojen, toda vidim soba. Vem, da ni vas zavilov, toda nekako ne spala med nas. Razumeš, kaj hočem reči? Nekatere mamke so pridožile. Pridožile, zakaj? Da, saj veš, potikam se malo, hvala nanje. Seveda ga imajo prebrali, toda bojijo se ga ljudje. O, ne. Mislim, da boš morala premisliti, kaj boš naredila s tim. Kako bodo se daleč od nos, ki mu lahko nudijo za tega primera dom. Povem ti kar naravno, mi ga ne varamo, on ni naš. Zakaj se izdim grd? Kaj pa zdaj? Čigav pa sem? Ko bi vedel, čigav sem, bi šel tja in rekel, tukaj sem, kar tukaj sem naš. Samo, kje je ta tukaj? To sem
Ino, stał. Się na pamet mi nie prijedavice ženim. Samo u noću mi se rana spal i na dnevno zločinsko volao. No, to baš je tako dovoljno. Trebena, kaj praviš ti? Čuj, prijateljče, če pravi ti naš, ti tako glas, da ti meni moj gatovo cijelše. Brez nami da postaneš ti da se nevka. U sosednem močvilju je nekaj ljubkih in prijatnih divnih gosti. Sami gospodinče bi znajo pravde poreči kaga. Nic se ne večujem, če učinu teto z njim garsti zanosti. Kaj pa je bilo to? Hitro, tebi zdaj, kam ti prihaja človek za puško? Bežimo! To je Marico, sile za
Raslava. Ale dajcie od niego, nie poznam. Dane reče mi česar. O sebi. Ali popraše našu gospodarico, staru gospo. Mislite da ju ga i njega pljavati s tim očiti da se? No, ne razumete me. Čete, mi pa ne razumemo, ali ne veknutemo. Kaj potrudite, slabo štatovicka, ali pa se naučilo biti viši. Situacija je razman. Da. Hvala, madam. Vse posod, da? Nikoli. Sada pobožaš, to si žele. O, kako On je prava krvi in telefona si, tako jo pati da je bolj pameten kot ti. Imaš slabo kri, čas biti geni si, poslušaj kaj ti pravi, nekdo pravi si. Hvala, Koponoška. Gospa Kokoš, Prosim, nobener vidi koši, jajce spalni, dva in zopet tri. in zopatri, Ne toži nič. nikdar. Spalni, da jih poducam spet in spet. In včasih jih zvali na Bogu za struje. Ona ima pravo kri, je elegantne tri. Nikoli ne vznemeni se, nemirno potrpi. Prava kri, za genikolski ti. Poslušaj, kaj ti pravi nekdo, prave krvi. Bila so prave krvi, plemiška Kokoši muz. Ja in plemiški na glavna velika krkolec slug. Prava kri, za genijalnosti. Važno je poslušati, Nekoga da svetujeti, nekoga ki da prava kri. Mislim, da pojdem v šivni svet. Pa prav, tudi prav. Zbego plava po vodi se potaplja. pojdi. Na svidenje, sinko, srećna Logonoška. Na svidenje. Oh. No, tukaj tudi nisem naš. Kako temno je v gozdu. Veter tako skrivnostno šumi v vejah dreves. Tukaj ni nikoga, ki bi mi rekel, da sem grd, da nisem pameten in da nisem naš. Lepo bojo ptice, ko bi jaz znal tako, bi gotovo lahko rekel, to so naši. Tako pa sem sam, čisto sam.
in kako srečne so. Ne vem, kakšne ptice so to, doma imam jih prav, kako še nikoli nikoga.
ribniku, precej grda je. Ognjo poživil. Se že začenja premikati. No, ročka, zakrini s pelutmi, no. Grda ptica, pazi da te ne kljune. Au! Glej, skočilo je vedro z mlekom in ga razlila. Ujemi jo! Prav iz rok, Miluška! Ujemi jo, da ne skoči v vodo z maslom! No, moje maslo je uničeno. Hitro mi daj metlo, nagnal jo bom proč. Gardova garda, izgini! Kamor grem, povsod ostanem sam. Sem imel sam nesel notri v hišo, nič ga nisem prosil. Vseeno sem mislil, da se bom malo bojal z otroki. Kaj sem resna pogledal, me nihče ne mara. Še k lovju kot bom šel, da me ne bo nobeden našel.
strica mi. Oj, kako mi bije srce. Ja sam labod.